Dwi wrth y modd yn gwirfoddoli yn Pontio. Dwi'n darllen o fy nghynefin a dwi'n cael llawer o bleser. I really love volunteering at Pontio, and now I've graduated university, I'm excited to be back and volunteering again. Dwi'n teimlo fel aelod gwerthfawr o Pontio, cos dwi'n cael yn rhin yn unio'r un peth a unrhyw gwirfoddolwr a staff arall. Os y byd yr ormod ydyn nhw. It's something I look forward to doing each week, and I like the range of opportunities that volunteering here offers with the different events. Maen nhw'n gofyn i chi wirfoddoli o leia unwaith bob mis. Mae hyn yn gweithio'n dda iawn. Fel arfer byddai'n gwirfoddoli cwpl o weithiau bob mis. There's no single event, but I've particularly enjoyed stewarding for the live music in Theatre Bryn Terfel. Hard to find a highlight. I've enjoyed almost everything we volunteered for. Gawsach chi syrcas yma flwyddyn dwytha, a feithon ni trwy'r stryd fawr yn Bangor. Ac o'n i teimlo bod y pobl lleol yn rhan o'r sioe adag hynny, nes I fwynhau hynna. Wel, yn syml iawn, wch amdani. Mae'n bwysig gwneud pethau newydd, gweld wynebau newydd ac ehangu eich meddwl. I would definitely say give it a go because you won't regret trying. Dwi'n meddwl I drio fo, dod yma, a dwi'n meddwl ar ôl dod, fysa nhw'n gweld pa mor dda di pob efo ni a pa mor ffein ydych chi gyd. Dwi'n meddwl bod ni'n cael croeso bob tro da ni'n dod yma.